Cyo novuga gusa kuri Natasha byinshi nabivuze ariko nta muntu adacibwamo niko babivuga nta muntu adacibwamo so rero muri icyo gihe nimba yarihenza akabona yuko yakoze ikintu kitameze neza kiza kumutandukanya na SatB kuko abafana bo kwantuze yuko SatB ndabizi neza ko nani Natasha arabakeneye sivyo kana na SatB abafana bo kwa Natasha arabakeneye bo je novuga yuko AlvinSmith yashatse gusa kwiprofitiramwo ashaka nyene kubigira ibintu binini big deal sino vyo nanavuze ndi sûr certain yuko abitahura wenyene ubwiwe ubu muri iki gihe giheze gatoyi nabonye ko yanditse commentaire wenyene ubwiwe munyuma avuga ati sorry vraiment ni grand frère ndamwuba rero umuntu wese arakosha birashika rero AlvinSmith ntaco tuma vraiment tuvuga ngo dukompete ibingo nabiriya oya vraiment nukuri ndagisubiyemo carrière ntizisa warafise uko ari karatrasa carrière yiwe ariko nanje ndafise uko nayi Oh yes, 1, 2 everybody, and my name is Radio, this is Loy TV. Yes, Mr. Radio, ndakubwira ati I'm back again. Aragarutse rero hamwe ndakubwira byinshi muri entertainment, hamwe ndakuzanira aba hitmaker kuri micro ya Loy TV. Yes, right now uvuga yuko ndi kumwe n'umwami cyangwa se ndi kumwe na King muri hip hop y'u Burundi. Ariko today rero uvuga yuko twatembereye ahantu kure sana, twagiye kuraba imatch umupira w'amaguru uvuga yuko uri kurahuza abasani n'abameti. Ariko rero FABELOVE no twamusanze sinze ko FABELOVE yakinye ariko mzee wangu ntiyaje yeza ukina 5e mita 5e mita irabaho mazeoli 5e mita irabaho gabze baguze wa Loy TV jera shakora FABELOVE wala uraja muri tere maze oya no musini vyakunze kwa sinageze entraînement mais ariko ndamutse kandi n'abariko barakwikirana ino TV Loy TV ariko kube kutagize entraînement wabuze time cyangwa wari muri studio musaza cyangwa watinye bajya bajama babita bameti cyangwa watinya bameti maze bana football enzi bro nimave nibeshye odunda nkadunda kabisa tukiri ngaho nyene brother rero waje gushigikira abarinzi bagenzawe nuvuga ko igice ca mbere cyamaze guhera ari kimwe ku kindi mbega wabonye ni bande bariko barusha abandi papa ugiye kuraba en tout cas abaririmbyi vraiment barazi umupira ariko ntubashigikiye ko yari umuririmbyi man sikwandi umuririmbyi ahubwo wanashima je na genzi yuko nyene urumva tuza gukubitwa ko twumvise abameti twakumva ba bantu nyene bafise akantu ku harimo akantu k'ubuzungu canke ubwarabo donc ibintu vya mwenuko avuga ati en tout cas abantu bari professionnaliser par rapport y'abaririmbyi rero naravye umupira ukuntu wari umeze kameme wabona yuko ako barakina neza vraiment ego ahubwo nico kimwe baronse abo bameti sinzi yo bagikuye kubera nibaza yuko habayeho kutaronka gusa ikintu nabonye mu baririmbyi batafise babantu batsinda muga mupira vraiment barawufise mbega mu baririmbyi niwe muririmbyi wabonye kabisa avuga ati kabisa uyu arabarusha bose bakina bose umwe wese mugabo nakunze mu producteur wanje yitwa DJ4 yakarakina neza ariko arakina fresh yego yes kabisa bakuzi ba Loy TV tukumwe na FABELOVE cyangwa se umwami muri hip hop cyangwa se King bivana nuko ubushatse kumwitwa tukiri ngaho nyene brother nk'umu rapper reka wasitwitangure kuri freestyle maze sibyo none nk'umu rapper everyday freestyle musaza Master Godzilla komi doina dinga Josina Suburundi gusani kontina Rap zavina kuri FABELOVE nta kinya ni kirundi siki Zambia muri game abatoto kwa nyina muramwumva umwami wa vina mu Burundi ndumwe mu rapa mbega ruhundi ndangira kuri beat niho ndabafatira buratinya bwose ndabira nuzana ubwinyo nome navuga fyoto genovuna muracyarubwana ibi isi bikora beshi kwisigira nawe gira numve murahumba nije ndabaganza mwese abarapa ni muze ndabahitize tize King on the beat mubaze ndabashira ku murongo mwese master suire na manida master
Master Kozira. Yes bakuzi ba Loy TV turi kumwe na FABELOVE nakubwira ko umwami wa hip hop cyangwa se umwami muri hip hop y'u Burundi. Tukiri ngaho nyene brother harabonetse post navuga yuko abantu benshi bavuze ko amajambo menshi aho wavuze yuko Big Faria cyangwa se Mugaye Desire muri no misi navuga yuko ari karashigikira umuziki w'u Burundi ari karatanga support kure kubarimvye bagenzi biwe ni ibintu navuga yuko abarundi twari dushaka ni ibintu abarundi twari twifuza ariko navuga yuko abiriko biragenda fresh. Tukiri ngaho nyene FABELOVE rero waciye wandika aho wavuze yuko wavuze yuko Big Farias ari umu hip hop man ariko yabiretse ngo kubera yuko hari ibintu bimwe nyene adakwije mbega ibintu aburane bikimse. Oya ntumbeshe vuba sinavuze ngo ivyo adakwije gusa ahubwo navuze ko yayihemukiye kandi nawe nyene sukuvuga ngo yabigize atabibona no yayihemukiye abibona aravuga ati jewe ndavuye muri ibi kubera ko yarafise vision yiwe kandi bisanzwe Big Farias sumuntu vraiment yakureka kubandanya hip hop sanzwe n'umurapere mwiza kandi arabizi cyane vraiment niyo murapere wenyene ndagisubiremo nga niyo murapere wenyene nashobora kumva ati antuka umuntu aranteye intuze stress mu mutwe gatoyi kubera ko wumvirije Farias n'umuntu akreya n'umuntu wumva agerageza gukreya iyo ari kararimba ikintu rero sasa umuntu mwene vraiment abari mesha rero Fizo ku kintu cya hip hop vraiment yakugigira mugabo yayihemukiye afise impamvu yuko yabona icyo abantu bamukundira kuruta iyo aririmvye agahibongoza akabona abantu ahubwo hiyongereye k'abantu do plus yavuze ati aha hantu vraiment kino kintu kandi abantu barakinyemerera ko cyane ko ndakiririmba neza cyane base carahindura uko mugabo idasigura yuko nibindi atabiririmba gusa mugabo novuga yuko ntashatse kwerekana ko Farias ari gihemu oya umuntu wese afise nuze yiwe amahitamo yiwe tukiri ngaho nyene brother mbega hip hop ngaha mu Burundi uno musi ubona ihagaze gute nkuko uri umwami wa hip hop tukubaza cyane kuri hip hop mbega hip hop y'u Burundi kuri uno musi ugira zino tarike ubona hip hop ihagaze gute? Hip hop iracyabuze ibibazo iracyafise ibibazo cyambere na mbere ni ivyo kwizegwa mu biteramo bitandukanye urabona yuko abarapere vraiment ntibatumirwa cyane gose usivye twebwe uko twoba twivugira twebwe ariko uravye n'urundi gwaruka rwa hip hop nkuko bavugira ngo bavugire ngo aba D1 ngo bande ariko urabona muri hip hop nta rundi gwaruka ruvugirwa urumva bisigura yuko turacyafise ibibazo vyo kudatahurwa cyane paraporo y'indi midiho so rero nibaza yuko nico ni cyambere kandi nyamukuru navuga yuko kitarashikirwa paraporo y'indi myaka abona ko hip hop naho yabo mu upcoming wasanga ahabwa ijambo kapuro moma sinzi kari kubera ko dusike turi bake benshi baracitse intege FABELOVE uravuze yuko abaraperi mudakuze guhabwa umwanya mu makonsera agiye akomakome cyangwa se mudafise abantu namwe babavugira nkuko tubona bavugira ba D1 n'abandi barimba indi midiho igenda itandukanye mbega nk'abarapa cyangwa se nk'abaraperi niki kintu muri ko murakora kugira ngo namwe injyana yanyu ituge hejuru sana papa? Twe tuko icame na mbere jewe nko ku giti ciwanje aho mpagaze hose nerekana ko ngwanira umudiho wa hip hop kabisa kandi sinzi iganda nabivako abama bako baravuga kugira ngo ndabihebe cyane kugira ngo ducike intege sha aho mutabikoze kera vraiment ubu nibigishobotse vraiment nibigishobotse kuko ubuzima bwacu uko tubayeho twaremeye yuko ubuzima bwacu tubuhebera uwo mudiho naho tuzopfa naho tuzosaza naho tuzogira gute ntacyo mugabe izina ryacu rize risigare bavuga ati antukaro ico naka yagwaniye kugira ngo abandi baze babandanirizeho so rero nitwoca ducika intege ngo tugire eske tuce tubuhebera ndo mudiho rero je ko ndahari ndizera yuko hazoza nabandi banyunganira azovuga ati antuka FABELOVE turifuza kandi barahari gusa nuko batararonkaho bavugira FABELOVE ariko dusinyuma kandi gatoya navuga yuko mu misi yeze twarabonye Big Farias apostinga bamwe mu bagenzi biwe cyangwa se abarindi bagenzi biwe abarundi benshi batari bazi yuko Big Farias yobikora ariko yarabikoze navuga yuko ni ibintu byiza cyane ibintu byanezereye abarundi ni ibintu byanezereye abakunze umuziki ndundi mbega bijya bintu nabyo tubyitege muri hip hop
bon twibwe mu isanzo nta kibazo cyari kihari nta kibazo cyari kihari gusa nuko rimwe na rimwe gushikiranira n'ibintu bisanzwe muga rimwe na rimwe twibwe aba rapper hariho abantu surtout abantu bamaze novuga kudevia barikanga yuko nkuko babivuga bamwe barikanga yuko bamaze gutera intambwe muri icyo gihe rero bigaca umva umenga baramaze gutera intambwe gusumba baba rapper original OG urumva rero muri icyo gihe usanga umenga ntibashaka umenga afise akagwi kabo ariko rero sindabaremesha no kuri kuko navuga yuko bamwe cyatumye banamenyekana ni kubera uwo mudiho nyene rero umunsi uwo mudiho wabadashwe bazobura iyo bahagarara kuko iyo bariko baraja naho nyene ntiwavu bahamagara mu bantu dufate ngo baririmba ujya mudiho wa R&B dufate canke bijya byo guhibongoza bahamagaye mu barimvyi ngo bazi guhibongoza neza wapi nabajana na beat rero mu gihe utazi kiriya ugashaka gutambikiza hose umunsi rero uwo mudiho watanguriyemo wakubatse wakudashwe nibaza yuko muri ico gihe niho amaherezo yawe azoba ageze rero nibaza yuko nta uta kama ngo nta uta agataro intaro kazasheshe nta uta urutaro nyibutsa maze nyibutsa nta uta urutaro kubera yarose intaro suko barafise ukuntu nibavyandike mu makomantere hajya ariko umugani nashatse guca barawumva donc nta muntu yibagira iyo yavuye kandi kira kintu cyose utegerezwa kwibuka kahise kawe kuko iyo uyutse kahise nakazoza karoroha kurondera rero iyo usanze umuntu yibagira kahise kiwe agashaka kuvuga ngo muri kubu kamenga yubatswe na kubu muri icyo gihe rero ntaba yubatse neza agese na FABELOVE navuga yuko twabonye aho yashigikira umuririmbyi SatB aho yabwira abarundi n'abarundikazi kugira ngo dukomeze gutora SatB mu higano avuga yuko arimo ni FABELOVE yashiye gupostinga kuri Facebook page yiwe aho yasaba abarundi kugira ngo dushobore gushigikira SatB brother mbega bajyana ariko barakinege SatB nabonye baravuze ko akantu mbega bijya bintu muzee je navuga yuko abarundi gusa rimwe na rimwe ava yuko tuvuga ikintu cyane ava yuko du post ikintu twe tubanza twiyumvire kuko nk'umuririmbyi mushiki wacu novuga Natasha n'umuririmbyi novuga agerageza gukoresha ingufu zose kugira ngo igisata cy'abakobwa gitera imbere cyangwa we atera imbere sivyo ariko nkabijya bintu Jesse nabishimye kuko ntiyari kubivuga nk'umuririmbyi bijya vyari kuvugwa n'umujournaliste wikimenyesha makuru kanaka niwe yakuvuga ati twararonde turagira ubucukuzi hanyuma dusanga vraiment bino bintu sivyo rero uri umuririmbyi we ntujejwe kuvuga amakuru y'abaririmbyi wewe ujejwe gusa kuririmba rero sinumva vraiment hajya ko yakoze akazi kiwe hanyuma ikindi naco mbe gutora bigutwara iki naho ufise imiduga 200 nta meme umva nta nagatapi ko mu modoka kavako urumva rero gutora numva umenga naho wobeshwa nta mafaranga yoba yaragiyemo ntaki none kumutora bitwaye iki basi vyigirisha sivyo mugabo iconzi coco ndibaza yuko Sabi nawe ntoje hajya ngatubeshe je ndizera yuko vyoba ari vyo hanyuma niba yaratubeshe naho tuzobibona ibintu bizogaragara izo awade tuzobibona bazitanze rero nibaza yuko nta kamaro ko kuba twovuga ngo ntibatore ahubwo twobirekera abafana bonyene bakiha ijambo hanyuma imenyesha makuru navyo bikavuga uko ibintu bimeze agese muri kazi Natasha navuga yuko yakomye abarundi mu nkokora yanavuga ko hari bamwe yaciye intege ariko navuga yuko ibintu bimeze fresh sana mbega akajambo wobwira Natasha nakayemeze kwa kijya kintu ko navuga yuko hari abarundi benshi babitawe kutariko hari abarundi babonye ko SatB yo bari karabesha ariko ugerageje kuraba ku ruhande rw'iwanje link SatB yatanze ni link y'ukuri ugiye kuraba kuri AFRIMA SatB arimo ugiye kuraba muri post ya Wasafi SatB arimo nakeka gohe wavunira Natasha da noma jewe ico novuga gusa kuri Natasha byinshi nabivuze ariko nta muntu adacibwamo niko babivuga nta muntu adacibwamo so rero muri ico gihe nimba yarihenza akabona yuko yakoze ikintu kitameze neza kiza kumutandukanya na SatB kuko abafana bo kwantuze yuko SatB ndabizi neza ko nani Natasha arabakeneye sivyo kana na SatB abafana bo kwa Natasha arabakeneye rero nta kamaro ko kumva ko bo basepare ahubwo ico numva umenga yo kwihutira nuko yosaba pardon
ugasaba pardon SatB nibisanzwe birizi kuvuga ati je nabivuze nzi ko ari ibintu bitoye bon urashobora ku exprime ukarondera moye yose kugira ngo muswe guhuza ariko nivyabiri ngombwa kuko hari igihe umuntu avuga ati ntibiri ngombwa ko duhuza aho naho urumva sino kwinjira muri affaire ariko numva umenga nivyo vyoba vyiza gusabana imbabazi oh yes bakuzi ba Loy TV ndibaza urumva amajambo FABELOVE ariko aravuga ati iri yo wakojeje iri fo gusaba imbabazi kandi iyo usabye imbabazi ndibaza urazihabwa ko na Yesu yarasabye na Yesu aratugirira imbabazi tu yes tukiri ngaho ne FABELOVE ndavuga ko ni FABELOVE mu miseze nawe nyene ndavuga yuko atari karahuza numwe mu baririmbyi bagenzi biwe azwi ku izina rya AlvinSmith la vache original aho mwasa ngaho muterana amajambo mbega bijya ntavyo byari bikiza oya je ujya nitwoterana amajambo icambere na mbere carrière ntizisa oya ariko gerageje kuraba bo je novuga yuko AlvinSmith yashatse gusa kwiprofitiramwo ashaka nyene kubigira ibintu binini big deal sino vyo nanavuze ndi sûr et certain yuko abitahura wenyene ubwiwe ubu muri iki gihe giheze gatoyi nabonye ko yanditse commentaire wenyene ubwiwe avuga ati sorry vraiment ni grand frère ndamwuba rero umuntu wese arakusha birashika rero AlvinSmith ntaco tuma vraiment tuvuga ngo dukompete ibingo nabiriya oya vraiment nukuri ndagisubiyemo carrière ntizisa warafise uko ari karatrasa carrière yiwe ariko nane ndafise uko nayitrasije ariko wavuze yuko usabye imbabazi zihabwa twarabonye umurivyi AlvinSmith nawe nyene yashoye gusaba imbabazi avuga ati kabisa ni grand frère ndamwubaha sana I'm sorry bega nka FABELOVE waramuhaye imbabazi cyangwe tube ego naravyanditse navuze ati jewe ntaco twufa ni nouvelle generation kuko natwe turifuza yuko haba abandi baririmbyi batugena dufashanya ntihazogumaho FABELOVE ntihazovugumaho Fizo ntihazogumaho SatB ntihazogumaho bande ni vyiza yuko mu Burundi natwe twitwa mu bihugu vy'ibihanga ngefisa abaririmbyi umva dufise abaririmbyi babiri cyangwa batatu gusa iski ico gihugu kizoba classe gute mu bihugu bifise ijambo ijunja n'ijambo mu muziki rero turifuza ko nabandi baririmbyi dukorana bwabo rero abaririmbyi nabo batekereza kumenya ingene umuziki ukogwa kuko umwana afise ukuntu mboreka nkoreshe iyo mvugo umwana arafise ukuntu aza yibaza ibintu mugabo nawe nkukuba warabonye ibintu byinshi muri iyo nzira uragegeza ukamucira ku gace kugira ngo ashe kumenya ati antukano hantu vraiment nako ndahinjira uko mugareka mbanze nsubira inyuma ndahinjire neza rero peut-être yuko rero abo ba AlvinSmith hari ibintu bimwe novuga no kuri bataritaho cyane icame na mbere nukubaha kuko jewe novuga yuko nkikora indirimbo ya mbere ndabwiza ukuri nkikora indirimbo ya mbere jewe narakorewe igiteramo kuri Musée Viva aha n'abarimvyi bake bamaze gukora ibiteramo kuri Musée Viva niho hari ahantu hakorerwa ibiteramo bikomeye jewe nkifise indirimbo imwe nari maze kuja mu biteramo bikomeye cyane gose indirimbo ya mbere Fari yazi wenyene ubwiwe yarahaguruka akaza avuga ati umupeti vraiment mumumpamagarire akaza ariko sinigeze n'umunsi warimo sinigeze vraiment numva ko no kubahuka abo nasanze muri game je narabubaha benshi barabizi bakina ba Afro urumva kandi no munota vraiment uko nkoze nuko kandi ivyo neduka bari nyuma yanje nuvuga karuko rero sinahura igituma umuntu adashobora kuza yubaha abo yasanze ngaha kugira ngo ashobore nawe gushika ega kubaha ntibikubuza iterambere ashobora kunyubaha ndashobora kubaha wewe ariko je nkatera imbere kugusumvya nibisanzwe kuba rero ntaco bitwaye mbega FABELOVE wapeti wafasha hari apeti byavugoye ko uri kurafasha mbega kugeza none munsi bari hehe musaza petit Bel Chris ariko Bel Chris navuga yuko amaze kuba umupeti yakuze pour moment navuga yuko byinshi sinkimuraba ko cyane gose kiretse ko hariho bimwe ndamufashamo ariko navuga yuko bari karatrasa carrière yiwe neza ubwiwe byinshi muzogenda murabibona ariko tiko turiyumvira gufasha n'urundi gwaruka inyuma nkuko twamye turafasha no mu bindi bihe ariko byinshi ngira tuzobimenyesha ya kugira ngo dufashanye n'abandi kuko natwebwe ntufe kubona ubufasha turacyabukeneye
rero iyo udafasha abandi nawe urumva iryo teka nushobora kuritega so nta muntu adakenera ubufasha nta numwe vraiment rero nico ituma rero ivyo ushoboye urabifasha abandi kugira nawe ibintu bibandanye bigenda neza gise ni FABELOVE akubwira ati umwana nuwokura akubwira ati belle kiss novuga yuko ubu naramusohoye ameze fresh kandi kabisa bakuzi ba Loy TV umwana nuwokura FABELOVE tumera nk'abasozera rero ndashaka ugira akantu ubwira abarundi cyangwa se abakunzi b'injyana ya hip hop cyangwa se abakunzi ba hip hop nga mu Burundi no hanze y'igihugu kwisi hose muri rusange. Je nababwira yuko umudiho wa hip hop n'umudiho uryoshye cyane gose kandi hip hop nta hantu muzokura concert iryoshye kuruti ya hip hop nase kubabesha nukuri hari ibintu byinshi abarapere nga mu Burundi tutarakora nico kintu niyemeje yuko vraiment igihe cyose nzovuga ati ubu rero ndatangure kariyere yanje neza kuko ego iki gihe cyose narakoze kariyere ndagira ivyo nshitseko ako pour moment hari ibindi bintu ushaka kukwerekana bindi so rero kubw'ivyo rero nibaza yuko umukunzi wa hip hop nuko atodebukirwa nuko ari abarapere bayikunda kandi bagerageza kurondera ibishoboka byose kugira ngo iyo hip hop ibandanye iriko irabaryoherera banezera. Yes FABELOVE rero akajambo kanyuma ndashaka ugatumbereze kuri SatB cyangwa se umukeze ko novuga yuko iyo umuntu ateye imbere cyangwa se iyo umuntu akoze ikintu kigatera imbere irife ko tumukeza irife ko tumereka tumushigikiye nk'abarindi bagenzi biwe nake kajambo kanyuma ubwira SatB kugira ngo akomeze kugira energy muhiganwa arimwe muri AFRIMA kugira ngo igikombe gitaye mu Burundi. Je ndifuza yuko SatB yotahukana rijya higana kuko birababaje urabona dufate nk'imyaka yoba maze SatB urabona kuva yakoreye ubushimwe nk'ubwo vyari kuba ari ibintu bisanzwe rero simbona igituma tutomushigikira kugira ngo nawe nye naho aho yakoreye abone yuko ageze ku yindi ntambwe cyo numva umengerega Erika n'abandi ntibokura bajya batanguye batakuze nuko bimeze rero nibaza yuko twomushigikira kugira ngo nabandi baronke ikindi kibanza tubandanye dutera imbere so rero akajambo no mubwira nuko atocika intege abandanye ariko arabandanya kariyere nkuko yabibandanya kandi ntihagire ikintu na kimwe gishobora kumuca intege kuko nibaza yuko byinshi arabimenyereye antuka ino game arayimenyereye ya nico novuga kabisa FABELOVE reka ndagushimire kubona waduhaye time nubwo umenga bariko barabatsinda musaza ko barabatsinda ibitsindo oya bon ururukino nyamukuru navuga yuko gwari rwo guhuza abaririmbyi kwanza ubwabo hanyuma kandi no kugira bon no guhura n'abandi bajya bameti ariko ntivyari ibintu byo gutsindana cyane ariko turonse itsinzi navyo ni vyiza ako ndizera kandi ko bazawutsinda ariko je ndashaka imati kurikira nzobonemo FABELOVE mu kibuga sibyo none bon sinzi hari umujore bigeze kuvuga yahejeje urukina iminota 90 adakoze ku mupira baza ko no cangira kabiri Yes FABELOVE reka ndagushimire brother ari FABELOVE abwiye ati je nk'iyo mupira iminota 90 ntakoze kuri balo ariko woba wacha wandika amateka walayi wobaye wa mbere bakuzi ba Loy TV twari kumira FABELOVE reka ndamushimire cyane yageregejera twigorera duha time nubwo umenga bariko baratsida ibitsindo byinshi yes yari Mr Radio kuri micro ya Loy TV twari kumira FABELOVE ndamubwira ati merci beaucoup big brother murakoze cyane ndamutse kandi n'abadukurikiranye kuva ku nama gushika ku herezo ndabwiye ko mwakoze ikintu ciza cyane kugira ngo mubandaye muteza imbere our brothers n'aba sisters bacu ya nibaza yuko turi kumwe byose birashoboka yes bakuzi ba Loy TV we love you so much Mr Radio FABELOVE we love you so much ciao ciao peace